الفاتح إلى رسولنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى وسلم وذرياته ثم إلى جميع الأولياء والشهداء والصالحين والراشدين ثم إلى والدينا وشيخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح المؤمنين والمسلمين والمسلمات وإلى خصوصا Datuk Lambayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Manjari, Guru Sambung Tuan Guru Muhammad Zainal bin Amgani, Tuan Guru Abang Mafis Amin bin Tuan Guru Haji Ramli, Tuan Guru Abah Muhtar bin Haji Salam bin Rahmatika ya Rahman Rahimin. Anna Allah yafillahu wa yarhamu wa yalidariyatin bil jannah wa yalwanan yasara wa nahim wa alamihim wa nafatin bitin wa din wal akhir lahumul Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki ya Allah ya maha salam salam berduduk ya Allah lah kelihatan ya Allah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Anak katak melompat-lompat, mengejar nyamuk tak dapat-dapat. Kalau anda umatnya daripada Muhammad, jawab salam ulun dengan semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, semangat juga kan ulun kan melihat ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wala hawla wala quwata illa billah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salamaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasul karim. Pertama-tama marilah kita senantiasa tiada bosan-bosannya untuk senantiasa mengucapkan kalimat alhamdulillah atas berbagai daripada nikmat dan karunia yang Allah berikan kepada kita, baik lahir maupun batin. Semoga Allah selalu menolong kita untuk berbuat taat kepadanya dan menjauhi daripada apa yang dilarangnya. Dan mudah-mudahan dengan perayaan pembacaan daripada Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam di malam hari ini, mudah-mudahan Allah berikan kita sehat wal afiat. Allah berikan kita rezeki yang banyak lagi halal. Allah panjangkan umur kita dalam ketaatan. Allah hindarkan kita daripada berbagai macam bala dan penyakit. Allah kabulkan daripada berbagai macam hajat-hajat kita. Dan kita berharap mudah-mudahan dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan baik pada diri kita, keluarga kita, kedua orang tua kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga nantinya kita memperoleh suatu keberuntungan baik di dunia terlebih lagi di akhirat. Amin. Jangan mandang biantu doa luar biasa kita. Ketika buat kita yang hadir di sini melebihi daripada 40 orang, ini ada 40 lagi, beberapa kali lipatnya. Maka dikala ada yang mengaminakan, kita kada tahu. Nah kita hadir-hadir ini kada tahu nama wali-walinya.
Entah tak banyak walinya kata tak banyak walanya kada tahu kita. Ya kalau yang penting modal amin aja dulu. Ya kalau dikabulkan enggak ada, cuma berharap mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Kemudian salawat dan salam tak lupa kita aturkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, keluarga dan sahabat beliau serta ikut beliau ila yaumil qiyamah. Yang ulun hormati dan yang ulun muliakan, yakni panitia daripada pelaksana Maulidir Rasul, sekaligus beliau ini tadi ketua daripada Langgar Al-Falah. Mudah-mudahan apa yang dikerjakan, apa yang dilaksanakan mendapat ridha daripada Allah Ta'ala. Kemudian yang ulun hormati pada Bapak Haji Hadis Fadilah Ustaz, kemudian Ustaz Waloyo, kemudian Ustaz Haji Alpianor, kemudian Ustaz Pak Wahid. Nah, kemudian mungkin yang lain-lainnya kada kaul menyabati lah, ulun menyabati itu ikungan mungkin habis waktu kita ya kalau. Kemudian yang ulun hormati dan yang ulun muliakan serta ulun banggakan para jamaah hadirin sekalian yang insya Allah senantiasa dalam curahan rahmat dan hidayahnya Allah Ta'ala. Amin. Jadi kita ketika menghadiri suatu perayaan maulid pasti memiliki tujuan. Bujur kada? Bujur kada bu? Bujur kada pak? Nah, di antara daripada perayaan tersebut mungkin yang jelas dua hal. Bagja Rasulullah, man ahabba an yubsata lahu fir rizqihi wa yunsalahu fi asarihi falyasir rahimah. Barang siapa yang hendak dibanyakan oleh Allah Ta'ala rezekinya, hendak ada? Hendak dipanjangkan umurnya, hendak ada? Nah, maka daripada itu kata beliau, sambung tali silaturahim. Ini kita hari ini malam ini salajur silaturahim. Bila hendak kiranya pendek umur, kada panjang umur, banyaki musuh. Banyaki musuh ya kalau tatamu lawan orang merangut, kada tahu kisahnya apanya kada tahu. Nah, pokoknya kada kawa aja salah sedikit orang dimusuhi. Nah nih, bila nangka itu orangnya berarti orang tuh hendak lakas mati. Ada lagi kira hendak lakas mati? Ada kada? Siapa hendak lakas mati masuk surga? Siapa hendak? Awang kada mati kira masuk surga dulu ya lah. Hidup berjalan kada kawa masih. Tuh kada kawa. Jadi harus mati dahulu. Ya kalau harus mati dulu. Jadi pernah Rasulullah SAW ketika beliau diperlihatkan oleh Allah Ta'ala, ini ngaran surga, nah ini ngaran neraka, maka tiba-tiba Rasulullah ta'itihi dengan satu surga, di mana satu surga itu bertulis, ya Rasulullah, ra'aitu baban ala babil jannati, aku ya Rasulullah melihat satu pintu, di mana satu pintu itu bertulis, di pintu surga bertulis apa? Bertulis anti muharramatun, engkau surga diharamakan. Diharamakan dengan siapa? Ala kulli bakhilin. Nang pertama ujar Rasulullah bertulis di pintu surga, engkau wahai surga diharamkan atas orang-orang nang bersifat bakhil. Apa itu bakhil? Apa bu bahil bu? Bu bahil kenapa bu? Hidup kan orang yang diginanya nih. Nah, apa bahil pak? Bahil apanya? Pamalar, bujur kada? Selain pamalar apa lagi? Hah? Medit, pelit, napa pulang? Panggisit, napa pulang? Angken, iyalah. Ada titik banyak digagam. Ujar Pak Haji Fadilah kikir, lain kikir nano tuh lain. Pamalar ya kalau lah bo lu matakon bo yang pian kira mun pian bisi lagi pamalar hakun kada bo
Hakun kada? Pian pakai kira bisi bini pamalar hakun kada? Hakun kada? Tuh anakan itu lain bapaknya itu lah. Nah ini bisa perwakilan gitu ya kalau lah. Kayak apa Pak? Hakun kada Pak? Bisi bini pamalar hakun kada? Mau kada mau mun sudah jadi bagi bini sudah mau kada mau ini ande sekiranya lah. Saking kada baiknya orang pamalar tuh. Orang pamalar tuh kada bagus. Kenapa dinyatakan orang pamalar ini termasuk adalah nantinya ada masuk ke dalam surganya Allah? Sebab ujar Rasulullah memadahkan al-bakhilu ba'idun minallah. Orang nang pamalar itu pertama ujar Rasulullah jauh daripada Allah Ta'ala. Orang pamalar jauh dari Allah Ta'ala. Allah kada petunjuk. Artinya apa? Kada terpelihara orang tersebut sehingga dengan kekikirannya itu di dalam kehidupannya inya merasa asa kekurangan terus, Ujur kada Bu? Ujur kada? Kan bujur ajar ibu-ibu. Lun badakan Bu kira mun ada tamu datang ke rumah, pian sediakan enggak kada kah? Pian sediakan kada? Jujur, pian sediakan kada? Nah, ada pula berarti pemalar berarti, ya lah. Nah, ini dipadahkan ketika datang tamu tuh nyata-nyata jauh, datang jauh, entah dari Amuntai entah dari Banjarmasin atau dari Palangkaraya. Sidin datang ke rumah pian, begitu datang ke rumah pian hari pulang hujan, hujan sidin mengetok. Begitu mengetok rumah pian bukai lawang, kira-kira bila pian membukai itu pian siapakan makanan kah atau kayak apa Bu? Siapakan kada? Nah tuh tandanya sudah pamalar ketahuan tuh boy. Ini begitu datang tamu datang duduk sidin banyak keluar menakuni buhan kayaknya tadi sudah makanan kah belum kah? Itulah Bu. Hijar Pak ayo. Nah, mungkin kira kayak apa menakuni Pak? Kayak itu lah Pak. Kayak itu ada wani juga. Ustaz ya Ustaz. Nah, iya juga aja. Kira-kira mun Ustaz ditakuni orang kayak itu pian datang ke rumah ditakuni orang Ustaz pian sudah makan kah belum? Apa pian jawab Ustaz? Belum kah sudah? Pada kapar nih. Ya. Nah, pikir dulu aja. Hari hujan, begitu ditakuni sudah makan kah kada? Ulun yakin jawaban sidin itu pasti dia sidin sudah. Bujur kada Bu? Ya, oleh supan pada kariukan barut ini berbunyi. Kariukan, supan Bu pada. Sebenarnya bagi orang yang menjadi tuan rumah, ketika datang tamu, ada perlu lagi mana kuni? Sudah makan kah belum? Siapakan. Dimakan kada dimakan tak salah, yang penting kita sudah menyurungi. Bujur kada? Nah ini tadi itu juga orang bilang di rumah kita begitu datang ke rumah kita bila kada kita surungi pamannya kada kami nyurungin nang panas-panas entah susu, kopi atau teh paling kada aqua sebab ya Rasulullah memadakan sebaik-baik sedekah tuh baik kesan diri kita maupun orang yang sudah meninggal dunia sepaling tidak banyu putih. Kalau ada banyu putih menyapakan apa? Mau banyu habang aja makin banget lagi banyu habang iyalah sirup penginnya libung modal iyalah banyu putih ya kada sanggup ya mana. Jadi dengan diri kita dan orang mati apa? Kalau kita kada awal menyumbangkan dengan harta maka boleh dengan bacaan Quran. Kalau kada kawan dengan bacaan Quran kada bisa apa? Cukup dengan doa. Nah, dengan doa. Sebab doa luar biasa. Bab ketika seseorang yang hidup mendoakan dengan orang-orang yang sudah meninggal, maka yakinlah yang akan dibukakan oleh Allah Ta'ala ketenangan di dalam hati kita dan Allah bukakan daripada pintu-pintu rezeki kita nantinya. Nah, jadi jangan sampai ada apalagi nang nyata-nyata orangnya hidup datang
Jadi bilanya datang kurang belang ke rumah, paling sudah masuk ke rumah 5 menit pertama, nah 5 menit kedua, 10 menit itu sadang sudah tuh, artinya nih paling gak ada keluar nih banyak. Ya Allah, jangan kena begitu nang datang nih orangnya badahi, tahu lo badahi bu? Tahu lo badahi bu? Nah, orang badahi itu bon pejabat boy. Nah, bon pejabat begitu datang pejabat ihaja menembus jalan dapur, berhutang di warung bakalahian pulang dalam pacilan wajar aja kadang kawa aku mau tangi, pokoknya aku berhutang tuh nang datang tuh naik pejabat datang nih nah ngalih mau ada disurungi, nah ini ada boleh ini. Artinya apa? Kita tuh pilih kasih. Sebenarnya ketika tamu datang itu akan membawa daripada rezekinya, dan begitu ia keluar daripada rumah kita, dia akan membuang daripada dosa-dosa dan penyakit yang ada di dalam rumah tersebut. Paham bu? Paham? Jangan kikir, jangan pelit. Nah, itu pertama, jauh daripada Allah. Yang kedua, ujar Rasulullah apalagi, ba'idun min rahmatihi, jauh daripada rahmatnya Allah, jauh daripada kasih sayangnya Allah. Nah, jadi dalam hidup ini gak ada nang kita harap akan selain daripada rahmatnya Allah. Kita kadang mengandalkan daripada amaliyah kita, kita mengamalkan amaliyah kita dengan bacaan-bacaan kita nang lain, kecuali kita mengharap daripada rahmat kasih sayangnya Allah kepada kita. Bila Allah Ta'ala sudah sayang dengan kita nih, apapun yang kita perbuat, andai sekiranya kita memiliki dosa sebanyak buih di lautan, tapi Allah memberikan rahmat kepada orang tersebut sehingga diberikannya suatu taufik, inayah, hidayah, sehingga orang tersebut nantinya terselamatkan dengan berkat rahmatnya Allah. Maka daripada itu kita berharap bujur-bujur mendapat daripada rahmatnya Allah. Bu, lagi apa tuh bu? Bu, ini ibu-ibu ini kada dianeh kan, ini bagian serongan bisa nyala. Ulun batakun pulang, jawab sejujurnya lah ulun batakun. Kira-kira kita di dalam rumah tangga tuh bu, kalau dibandingkan pian lawan laki pian tuh nampak malar siapa kira bu? Nah bu, abahnya kah, mamanya kah? Abahnya kah, mamanya kah? Abahnya aja. Ulun batakon balas jual bujur-bujur yang batakon abahnya. Kira-kira mon pian berumah tangga atau tadi pian kan nampak malar, bini pian kan nampak malar? Ini belum bini, baju buat bini, belum bini lagi ya kalau nih. Ya siapa kira-kira pak? Bian kah, bini pian kan nampak malar? Bini ujar. Ujian nambah binian, lalakiannya apa malar? Ujar lakiannya babiniannya nya ngalih pilihnya kayak itu atau biar pilihannya ya Allah. Jadi kayak pak kita melihat survei membuktikan ya Allah. Nah ini kayak anu juga nih kayak pemilihan juga ya Allah. Dah jelas nya kada kalau nyambat aja bukti fakta bukti akan ya Allah. Sekarang ulun batakun lawan ibu-ibu bu, bu ulun batakun nang biasa tulak babilanja ke pasar tuh lalakian ke babinian? Hah? Lakian binian? Bujur-bujur bian. Babiniannya apa diulah? Hah? Ibu ulun batakun bujur-bujur kada boleh berusta nang sabujurannya. Nang biasa babilanja tulak ke pasar babinian ke lalakian enggak? Nah, berarti babinian maulah lalakian. Babinian juga. Kalau inya babinian berarti kita kau melihat situasi babinian di pasar kayak apa. Ya Allah, coba kalian perhatikan.
ketika babinian tulak ke pasar. Waktu tulak hendak ke pasar baimat badandan. Nah, pupur mau pupur berapa lapis? Gosok terus belum lagi tulus kaning. Karik mangarik airnya pas habis sama sekali. Digarik. Binian tak? Ujar kada Pak? Bila sudah lingai sebelah ini mau kada mau sebelah dilingai juga. Bila kada itu nampak mau kada mau ditulis. Bila kada ditulis halau dumul lalu ya lah. Menulis menulis harapan tulisan tuh. Nah kayak kumpang juga jarang tuh nah. Benar. Pipi malici namun konong. Nang laki aja be melihat nang bini aja nang laki ha. Bamyak harum, samprot menyamprot kena bolak diri karena meti dulu rapi kada. Tu babinian tuh ya lah. Binian tak. Tulak kujuk-kujuk ke pasar. Babaya tulak ke pasar menukar sayur. Ini kisah umanya Inor, kisah jalah mun ada yang Inor ada tahu nah. Mohon maaf punya adalah. Bayi tulak mama Inor, aja balimbay tulak. Balimbay. Babaya sampai menakunnya, Cil, berapa sayur tuh Cil saya ikat? Ujar Acil, bilanya saya ikat itu harganya 3.000. Bilanya 2 ikat jasidin 5.000 ambil hak. Mengarasi ya umanya Inornya tadi. Kira berapa nawar Pak? Berapa pun nawar Pak? Jurang 5.000 2. Turuni hal lagi aja 4.000 gen. Ujar sidin sadang tuh sudah. Ada 4.000 aja. Ujung-ujungnya apa kejadian kada Pak? Kada jadi. Gara-gara 1.000 rupiah. Dari ujung ke ujung dah kau coba keliling menjadi entah murah. Menakuni. Sakalnya kada ada murah. Bayi mau mulki ke asal tadi. Jurang sudah payu menyunurai aja. Nah, udah payu jar. Mau kada mau kada ada. Hari pulang panas. Nah, badan dan tadi sudahnya bengking benar. Oleh tapaluh tadi kada ingat lagi pada nih terus taninya pada betulis. Mengambil tisu memusut kayak kamu pas hilang sebelah. Gara-gara kenapa tadi Bahimat menawar bujur kada Bu? Coba ya namun bapak-bapak bisa aja menawar tapi sekali dia menawar bilanya kada sudah kejadian bujur kada Pak? Bujur kada? Artinya tuh berarti siapa nama malar? Siapa nama malar? Babinian. Ya kalau Bu babinian berarti hemat ujar. Cuma hemat itu hitungannya tersalah. Kalau lu hemat akhirnya nitil uyuhan bajalan iyalah uyuh bajalan seorang mau diupah aja ibaratnya 2.000 gimana kuliling pasar dakonnya Allah dakon enggak. Terus yang penting nyontoh nang contoh kedua napa ulah paman sayur dari gang satu gang ke gang nang lain ujar paman sayur titit sayur iwak menyinggahi ya umanya Inor man singgah man biaya singgah paman batawaran iwak pulang. Batawaran ujung-ujungnya nampaknya umanya Inor teh hanya hendak nukar iwak tadi sudah berhutang menawar pulang. Berhutang menawar pulang padahal nampak ujar tanggal sayur didoakan tukang sayur mudahan pian gina nakah naik haji mudahan pian banyak rajaki napa pulang Bu? Mudahan pian habis umur tahu benar ya lah. Itu deh panjang umur aja kalau didoakan sudah ngaran orang nang nitil biar didoakan kayak apa tetap menawari supaya murah tadi. Nah padahal itu tadi tak salah ya Allah sudah diantari orang sudah dihutangi orang manawar pulang tuh ngarannya sungguh terlalu bujur kada. Nah nih dan bahkan ujar Rasulullah ingatlah bagi orang yang bakhil selain jauh daripada Allah Ta'ala selain jauh daripada rahmatnya Allah Ta'ala karibun min ajabi parah kena dengan ajabnya Allah Ta'ala parah benar
ulun anak bagisah boleh kada? Boleh kada anak bagisah? Nah ulun bagisah insyaallah ada bagisah palu ya kada nak ulun palu dulu ulun niati ulun berkali bertemu Muhammadnya aja terus ini jadi hafal punya kisah palu itu kada hendak ulun malu hafal sudah ulunnya hafal sudah palu ya kalau arahin aja jangan palu lagi ya kalau arahin ke palu ya kalau nah ini kisah daripada sahabatnya Rasulullah Abdurrahman bin Auf. Tahu kada? Tahu kada Bu Abdurrahman bin Auf Bu? Nah, tahu-tahu dikit jar. Bisa tahu-tahu dikit. Jadi Abdurrahman bin Auf ini termasuk daripada 10 orang yang dinyatakan oleh Rasulullah masuk ke dalam surganya Allah. Nah, nyamannya nih. Dinyatakan sudah nih. Abdurrahman bin Auf nih. Maka suatu ketika Abdurrahman bin Auf nih ketika di Mekah orang ini luar biasa memiliki kekayaan ayat sahabat Rasulullah nih. Akhirnya oleh sesuatu hal lalu pindah ke kota Madinah hijrah bersama Rasulullah. Jadi harta sidin yang banyak pun ditinggal. Nah ditinggal dibawa kada diberiakannya. Berangkat sidin ke kota Madinah. Singkat cerita maka di kota Madinah tersebut sidin memulai pulang berusaha dari nol. Ngaran orang sudah dinyatakan orang sugih kayak apapun pasti sugih orang itu. Bila kita nih nyata sudah ibaratnya sakit apalagi jauh daripada Allah Ta'ala sembahyang ada digawi umpamanya nih segala macamnya ditinggalkan bahimat japian berusaha maka apa yang kita usahakan itu maka dijauhkan oleh Allah Ta'ala. Artinya apa? Ada beberkat usaha kita itu oleh kenapa? Disebabkan lantaran kita jauh kepada Allah Ta'ala. Berbeda dengan Abdurrahman bin Auf. Maka ketika itu Abdurrahman bin Auf ini mau usaha rupanya si Dini melihat keadaan di sana tuh rami orang berjual kurma. Nah, berjual kurma. Dia lagi orang berjual kurma di situ, lalu sidin umpat juga nukar kurma. Berjualan sidin. Dalam waktu singkat Abdurrahman bin Auf ini ketika sidin berjualan, ternyata hasil daripada jualannya tadi payu benar. Oh, sidin berjualannya usaha nih, payu benar, akas benar jadinya. Dalam beberapa bulan dia tak bulik, harta sidin yang ditinggal sidin di kota Mekah tak bulik sudah. Nah, lalu tiba-tiba Abdurrahman bin Auf nih dikatakan oleh Rasulullah sidin berpandir dengan bini sidin Sayyidah Aisyah. Nah, Pak Sidin nih. Maka Nabi mengatakan, wahai Sayyidah Aisyah, aku melihat Abdurrahman bin Auf nanti ketika ia masuk ke dalam surga dalam keadaan merangkak. Artinya apa tahu di ambat. Jadi bulan malah orang sugih lawan orang miskin itu bedanya karena masuk ke dalam surga itu 500 tahun. Lawas kada? Lawas kada Bu? Lawas kada? Lawas kada Pak? 500 tahun. Sebab sehari di akhirat itu bandingannya jar Allah Ta'ala sama bandingannya kita 1000 tahun di dunia. Itu bandingannya. Saking lawasnya tadi. Makanya bagi orang yang sugih-sugih itu kena bila ia masuk surganya pun terlambat setengah hari, artinya 500 tahun. Kira-kira kian anak sugih kan anak miskin kira-kira? Hah? Bu, anak sugih anak miskin? Bu, anak sugih anak miskin? Anak sugih anak miskin? Ini adik-adik sini, anak sugih anak miskin? Hah? Anak sugih anak miskin? Anak sugih aja lah. Pokoknya bila kita ini ditakuni anak sugih anak miskin pasti anak sugih. Jujur kada? Jujur kada? Ada amalannya hendak lah. Amalan sugih. Amalan dari Paloy. Dengar Paloy itu tawa ujar Paloy nyaman jaman anak sugih ini.
kita disuruh membaca Fatihah sekali, qul huwallahu ahad 10 kali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali. Sugih itu kada mesti banyak harta lah. Sugih kayak hati ini luar biasa pian. Tenang hati segala macam. Jangan pian bikin menit orang sugih itu tadi nyaman, kada mesti. Orang tuh kita melihat nyaman sugihnya, belum tentu pian bujur-bujur sugih tahu lah pian. Siapa tahu, mohon maaf, terkadang orang nasugi itu terkadang bisa jadi tahu lah pian, sertifikat rumahnya tuh bisa tak gede di bank tuh bisa jadi itu kita melihat nyaman, namun orang yang merasakannya luar biasa sakitnya namanya aja pada tahu merasa lagi kita. Nah sebujurnya sugih itu tenang di hati kita nih, pikiran nyaman, hati nyaman, guring nyaman, rumah gin babukaan lawang. Nah orang nama ambil, nah diambil, ada napa diambil atang bara di rumah. Iyalah, coba pian mikirkan, mau jadi orang sugih itu. Ulun nih pernah bermalam di rumah orang sugih lah, saking orang ini takutannya. Waktu bahari itu kada dapang masih CCTV ini kada ada lah. Jadi begitu ulun hendak guring malam tuh, kenapa kau ulun hendak kami itu mau? Nembak kami ini tadi pian nih di pintu-pintu lawang tuh diikatinya lawan nih apa lawan lain botol apa jangan kaleng-kaleng itu nah jadi bila kita membuka kerining baunya gitu bang pian. Nah bila kita membuka nih kan saking hati-hatinya saking takutannya, kira-kira nyaman kada orang sugih? Nyaman kada kita? Babaya babunyi itu tak hilang bangun. Iyalah takutan apa kalau pindah harta hilang. Ya bagian di hati orang na miskin tuh menikmati bujur hidup bujur kada. Begitu datang sidin uyuh bagawi barabah di mana aja tambar, apalagi di bawah kipas angin tangga langsung. Terkadang bisa baliuran langsung sidin menikmatinya. Nang dijaga kada ada urusannya, pokoknya kalau makan sudah alhamdulillah. Tapi lu baca pun anak sugih na miskin. Nah tetap ada sugih ya kalau ada dan akonnya ya jar palu tadi nampak amalakan Fatihah sekali, qul huwallahu 10 kali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali, manabung 3 juta sehari lah kasugih itu. Nah apa ada sangalih pian pokoknya anak sugih itu tadi asal manabung 3 juta sehari. Bujur kada bu? Bujur kada? Mohon pian kada percaya cobai ini manabung tuh. Harus sampai setahun kan berduit benar udah asal 3 juta sehari. Jangan 3 juta hari ya kalau kayak apakah caranya situ pokoknya bila anda sugih ya teman tadi ya kalau caranya tadi tuh bila anda sugih juga jadi kayaknya nyaman orang anak jadi sugih tadi lah sakit juga. Kemudian ujar Rasulullah, selain aku melihat di pintu surga itu orang bakhil tidak akan masuk ke dalam surganya Allah. Kemudian apa yang berikutnya? Yang kedua, wa'akin, orang nang durhaka kepada orang tuhannya. Orang nang durhaka tak masuk dengan suaminya. Nangarbo, jangan durhaka dengan laki. Jangan lah, jangan durhaka dua laki. Biar kenapa jadi dinyatakan demikian? Buhan ibu-ibu ini paling nyaman sudah biar boy. Sudah dipadahkan bila memenuhi kategori na empatnya selamat pian. Napa na empat tuh? Ya Nabi memudahkan yang pertama menggawi sembahyang dari 5 waktu. Nang kedua datang bulan Ramadan, puasa di bulan Ramadan. Nang ketiga pulang, napa bu? Taat 2 laki. Nang keempatnya pulang apa? Menjaga dengan diri kita. Menjaga diri, taat 2 laki, menjaga diri. Bila mana 4 ini dijauhi, kenapa aja Nabi? Silahkan pilih surga nama hendak. 7 pintu surga pilih nama hendak. Nyaman kalau? Nyaman. Laki kada sembahyang, laki kada puasa, laki berminuman, laki main judi.
selama 4 ini pian pegang bye-bye laki nang kata bye-bye di mana kena ada bertamu kita walai di surga nyamannya ya kalau bujur kada nah, jadi jangan protes pian nyaman benar berbeda dengan lelaki ketika suami pian walau laki pian tadi seorang daripada ustadz seorang kiai tuan guru besar tapi ketika ia melihat dengan bininya melihat dengan anaknya dilihat akannya membuka auratnya kada tahu hukumannya sembahyang kada digawinya ujuk-ujuk ada karuan tampu dilihat akan kada ditagur maka sebelum engkau nantinya sebelum pian dimasukkan ke dalam nerakanya Allah ini laki pian nang penyembah yang tadi nang bergelar ustaz nang bergelar tuan guru tadi akan dimasukkan oleh Allah Ta'ala pertama kali dibanding dengan pian tadudi dulu. Kenapa? Disebabkan lantaran beratnya seorang suami menanggung daripada apa nang diperbuat oleh keluarganya. Nah, tuh boy paham bu? Paham? Nah jadi jangan sampai gini begitu kita umpamanya nih di rumah tangga gitu ketika datang laki melihat macam-macam tagihan gina bila kadada lalu bakacak pinggang terkadang di sana bakal lahir segala macam oleh lantaran permintaan kita kada dipenuhi umpamanya nih kalau umpamanya minta ini minta itu dengan laki ujian lagi sabar dulu belum kawan kayak orang segala macam sabar kita jangan sampai ketika kita dengan suami kita mengancang mengaras-ngaras apalagi sampai tak ucapnya merendahkan dengan harkat derajat daripada suami kita begitu kan mau ucapkan hal yang demikian apalagi mau ucap dengan laki salawas ulun hidup lawan pian kayaknya kada nyaman lalu dengan sakit lalu ulun dulu jangan lagi belum balaki pian nih nyaman bener hendak ini nyaman jadi hendak ke situ kamari nyaman segala macam bes balikin pian nih 3 anak kakak ini aja hidup kada ada perubahannya kawan lain berubah berataan begitu pian mengucapkan kalimat ini mendengar telinga laki kita maka gugurlah amal-amal yang pian berbuat tadi guguran masuk guguran dan ingatlah ridanya seorang daripada suami itu sangat dibutuhkan oleh istri bila laki kita kada rida meninggal dunia kita pada saat itu walaupun kita bergelimang dengan amalan-amalan yang luar biasa orang yang ketujuh bersedekah orang yang ketujuh berpuasa orang yang ketujuh sembahyang di tengah malam menggawi namun lakinya kada rida maka kada bakalan selamat ya hati bola bu nah mun kawa buai himungi laki kayak apa mahimungi laki nyaman dia pian bila datang laki pian siap akan banyu putih badan dan nang rapi bahias babengkeng bila hendak guring kayak itu juga jangan hendak guring bubur basah ada lu masih bubur basah bu ada kada orang hendak bubur basah tuh hendak tulak undangan dia kira akon nabian lah akon kada dan akunnya ya nah ada yang sini nasuah tulak undangan pengantin memakai bubur basah ada nah kayak itu juga ulun yakin dia lah pak kira-kira kita mengguring non bini akun lebih bini bubur basah pak kon kada pak ada akunnya kalau Ustaz lah jangan jadi paloy ya lah deng paloy bini nang kayak apa aja rela aja paloy nyolah rela bini bawa bubur basah ayo gua akhirnya napa ayo hajar paloy macam bini cuma bayi macam bini paloy bagi jim mata tarik nang bini aja bini umat bagi hijim gimana aku napa karena dilihat ada bapak panjang aja paloy masalahnya aku ini bagi jim ini jadi kalimpanan mata aku enak kan memakai bubur basah hajar nang paloy tak
Ya Allah. Nah, itu bang tadi. Maka daripada itu umum kawa tuh tadi action kita, hibur laki kita dengan sebaik mungkin, mudah-mudahan kita mendapat daripada ridha laki kita. Kayak itu juga dengan anak-anak, dengan orang tua kita. Jangan wani dan orang tua kita, kayak apapun kedudukan kita, kalau kita sudah mulai lagi halus digaduh oleh kuitan remaja sampai genap sampai menjadi orang, maka daripada itu ketika kita dengan orang tua kayak apapun kedudukan jabatan yang kita miliki, kita tetap di bawah daripada kuitan kita. Kalau gini begitu sudah jadi orang, jadi pejabat sugih kena, begitu datang kuitan kita ke rumah jauh kita nak memuliakannya, timbul disuruh sidin, disuruh sidin bebersih-bersih rumah, disuruh pulang bata tapas segala macam atulahan kita disuruh supaya menghibur dengan orang tua kita. Sebab apa dikatakan ya Rasulullah, ridallahu fi ridal walidain wa suhtullahu fi suhtil walidain, ridanya Allah terletak dengan ridanya kedua orang tua kita, murkanya Allah terletak dengan murkanya kedua orang tua kita. Jadi bisa-bisa kita ambil hati orang tua kita tuh kayak apa. Jangan sampai kita menodai, apalagi maluki menyakiti dengan hati orang tua kita. Pernah terjadi di zaman Rasulullah, sahabat sidin yang bernama Alqamah. Alqamah ini adalah termasuk orang yang ibadah luar biasa. Namun si Alqamah ketika sidin babini, begitu sidin babini ini tadi, lalu kasih sayangnya tak kurang lawan nang kuitan nih. Lalu kita nih sidin babini nih, tak sayang dua bini. Ingat, seorang anak laki-laki walaupunnya sudah berkeluarga, maka kewajibannya tetap terhadap dengan orang tuanya. Kayak apapun baginda laki-laki mongkosi tetap kasih sayang nang bini kada boleh menyariki nang laki. Kalau ingin aja nang bini banyak tarat nang bini kada boleh lagi kematamulan umaikam umpamanya. Ingat, nang menyakolahi lain kita, nang mangganali lain kita, nang melahirakan lain kita, mangganalakan kuitannya, maka wajibnya taat dan orang tuanya. Makanya ketika Alqamah garing sakit luar biasa, di akhir daripada hayatnya kada kau mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Lalu melapor nang bini, hujan nang bini ini mendatangi Rasulullah, ya Rasulullah, laki ulun dalam keadaan sakarat namun kada bisa apa-apa, lidahnya bungkang serbu kata kada kau ucap-acap, mau ucap makanya kada kau apa-apa. Lalu diutus oleh Rasulullah, disuruh sahabat pada waktu itu Bilal dengan kawan-kawannya, Suaib dan Ammar pada waktu itu bertiga mendatangi, ujar Rasulullah, talkinkan Alqamah, talkinkan. Maka diparaki oleh sahabat, ditalkinakan. Jadi kita menalkinakan di talinya orang meninggal itu bagaimana aja, la ilaha illallah, tahan dulu, dengarkan dulu, menyahut kada. Bila mana orang nak meninggal ini tadi kada menyahut, tetap diam. Kita ulangi pulang bagaimana, la ilaha illallah. Bila sidin sudah menyahuti kalimat kita la ilallah, jangan lagi kita pandiri apa-apa. Bila sidin meninggal dunia berarti meninggal dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan baik. Tetapi bila mana sidin sudah kawa, boleh pulang. Aku haus di sidin, aku lapar aja sidin umpamanya, nah ini boleh pulang kita. Mana kenakannya, itu caranya kita kenakan. Cuma jangan jauh pasan dengan anak buah. Kalau ya kena ngetilah naklah bila mama kita meninggal, bila kita talkinakan la ilaha illallah, bila jar mama la ilaha illallah, langsung aja kena pinyek mama lawan bantal kena. Itu ngarannya kada mati husnul khatimah, mati kajar ngarannya itu, mati kada bahina ya lah bu. Nah itu tadi ngarannya, itu salah ngarannya itu, udah boleh nggak itu tadi. Maka ketika ditalkinkan, ternyata ada kawaju si Alqamah tadi dilaporkan kepada Rasulullah, ya Rasulullah,
si Alqamah ini tadi kada kawa lidahnya kaku, kada kawa bapak datangi oleh Rasulullah. Begitu datang Rasulullah menakuni, apakah si Alqamah ini ada memiliki orang tua? Ujuran ada ya, lagi mamanya aja lagi. Maka ya Rasulullah panggil mamanya kemari, disuruh dipanggil kada mau nangkuitan ini tadi, malah jawitan nampak biar aja ini situ mati nak kayak apa kata salah aja ini iwasnya aja sidin marah gitu. Anaknya uyuh banan nih, kada kau apa-apa kena kalau kena matinya dalam keadaan mati, dalam keadaan kada baik, biarlah jangan kuitannya salah aja iwasnya. Nah nih hati-hati ibu-ibu juga jangan tiba-tiba sih lah, jangan. Ketika mendengar demikian didatangi oleh Rasulullah, dibujuk, dirayu segala macam, tetap kada mau. Lalu berinisiatif, ujar Rasulullah itu caranya, wahai sahabatku kumpulakan kayu bakar, kumpulakan di hadapan kumpulakan. Ujar kita ini apa nih kumpulakan kayu ini? Lebih baik si Alqamah dibakar hidup-hidup ketika waktu di dunia daripada ia menderita nantinya dibakar di akhirat. Maka ketika melihat demikian, luluhlah hati seorang ibu. Ujian nangkuitan ini, aku rela atas apa yang diperbuat oleh Alqamah, apapun sudah ku maafkan daripada demi cintaku kepada anakku tadi. Maka ketika mengucapkan demikian, ditalkinkan dengan izin Allah, mudahlah si Alqamah tadi mengucapkan kalimat la ilaha illallah. Nah jadi jangan main-main, apalagi nak membentak lawan kuitan laringlah, jangan mentak kuitan lah. Aduh gini anak babini gini umpamanya nih, ujar kuitan sabar dulu, nak kayak gak ada duit dulu aja. Nah sabar berarti ya kalau sabar aja dulu, kalau sudah hemat ya Allah jangan dipaksakan ya Allah nih tadi nih diantaranya. Jadi kita bujur-bujur berhati-hati. Kemudian nang ketiga, nang terakhir biasanya ampihan itu ya Allah. Napa nang ketiga? Nang ketiga adalah wan namamin. Napa tadi bu? Napa tadi bu? Nang ketiga wan namamin. Namam artinya adalah orang nang katuju madu domba. Apa tadi bu? Macam orang madu domba. Aduh domba. Nah, lain domba kan diadu lah ada. Kalau kambing sama kambing, ayam sama ayam banyak ada. Ini manusia. Macam orang nanti baik, si A baik dengan si B oleh lantaran pemandirannya, sehingga si A dengan si B ini akhirnya bakal lahir. Nah, gara-gara ini hancur rumah tangga orang gara-gara ini sebagai pelakor. Nah, macam orang juga gobian. Ini orang nantinya la yadkhulul jannah, tidak akan masuk ke dalam surganya. An-namam, orang yang senantiasa mengadu domba dengan orang lain. Hati pula jangan berbuat namam. Hati-hati sebab lidah kita ini luar biasa boy. Ujar Rasulullah apa? Ma khalaqallahu fil insan abdala minal lisan. Ingat ya Rasulullah, tidaklah Allah menciptakan manusia itu terlebih abdal, yang paling harap adalah lidahnya. Ini lidah kita nih, ada betulang harap. Kalau pedang lukai tubuh masih ada harapan untuk sembuh, tetapi kalau lidah lukai hati, kemana obat hendak dicari? Jujur kada? Nah ini tadi lidah bila mana ia bisa menggunakannya maka akan memberi manfaat dengan orang tersebut, tetapi bila mana ia kada bisa menggunakannya akan memudaratkan dengan dirinya tersebut. Sebab ibaratkan lidah itu seperti pisau bermata dua. Makanya dia Rasulullah yudkhilul jannah wa yudkhilun nar, bisa memasukkan seseorang ke dalam surganya Allah, tetapi bisa memasukkan seseorang ke dalam nerakanya Allah. Maka daripada itu hati-hati kita dengan lidah kita. Hati-hati benar. Hati-hati benar. Baik di dalam kita berucap segala macam. Sebab berapa banyak orang nang binasa diakibatkan adalah lantaran pamandirannya. Ini kudu sangalih yang terkadang nang nyata di kehidupan kita. Nang langsung ulun pribadi, pengalaman ulun oleh lantaran
kada kawa mengendalikan dengan lidah. Begitu subuh-subuh kebetulan orangnya ini keluarga nang jauh daripada syariat Islam. Ibaratnya kita ini sembahyang pada digawi bacari terus adalah di sini bacari terus Pak. Adalah ada kada bacari terus. Ada ingat lagi di sembahyang cari terus subuh hilang orangnya. Ada bersubuh orangnya bacari terus. Ini orang ini hati-hati nih pemandiran, hati-hati. Nampaknya jelas. Jadi waktu lomba tetangga ulunnya nya menggerakkan anaknya. Mau cobakan apa? Ya, bubuhan warik-warik bangunan sabartan warik-warik. Ya warik bangunan sabartan. Tuh kira-kira nang manggil warik tadi tuh kira-kira siapa tak? Hah? Abahnya warik yang menyawarik ya? Nyamannya tuh mengucapkan tuh nyaman benar. Padahal apa yang kita ucapkan, apa yang kita keluarkan itu adalah termasuk daripada doa. Makanya kita dilarang untuk melaknat, menyambutina kada baik itu jangan, apalagi terhadap anak kita. Lawan anak, jangan sampai tersambat dengan anak kita yang kada baik. Apalagi sampai diberi makannya, mohon maaf tiap hari diberi makannya bongol. 10 kali pian menyambat anak tuh nah. Sehari bongol. Haro. Jadinya apa? Napanya bu jadinya bu? Bongol kah pintar kah? Tambuk jadinya. Kada benar lagi ya Allah lah. Diberi makannya kada bakalan pintar. Padahal kita mengharapkan dengan anak kita supaya menjadi anak nang saleh, anak menjadi anak nang saleha, kadang menjadi anak nang salah. Tetapi begitu kita mengeluarkan pemandaran kita, mengeluarkan kata-kata kita, semuanya kada baik, maka itu bisa dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Dan ingatlah, anak kita itu adalah aset investasi kita. Bujur kada bu? Bujur kada? Ada bersuara lagi nih, guringan enggak? Guringan enggak? Belum batakon, bu. Adalah kata laki itu bakas. Ada kada? Bakas laki ada kada? Pak adalah nangaran kata bakas bini ada kada? Sekarang batakon adalah bakas anak ada kada? Ada kada? Kada ada. Bakisa dua laki bini tetap kada ada nyambat bakas anakku kada ada, mun bakas lakiku ada, bakas biniku ada, tetapi anak kada ada. Itu luar biasanya anak itu. Makanya anaknya adalah aset kita, investasi yang terpenting. Penting bujur anak kita nih. Sebab siapa yang akan mendoakan kita ketika kita nantinya di akhir hayat kita, bahkan ketika kita sudah berada di alam kubur. Kalau kada bukan daripada anak kita, kalau kita salah mendidiknya, salah mengajarinya, maka aset yang kita impikan, yang kita harapkan tidak akan datang memberikan dengan kita, kada memberi manfaat kena diri kita. Nah rugi siapa kira-kira bu? Bu siapa bu? Ada bersuara lagi bebiniannya. Ulun jadi menekankan buat ini bulan masalahnya bila seorang ibu nih bila hal nang kada baik itu cepat dikabulakan tapi bila nang baik-baik nih buat bapaknya. Nah kalau kenapa jadi ulun menekankan demikian? Sebab nang paling parah di rumah tuh biasanya dengan mamanya. Bujur kada? Kecuali aja nang kada mau anak tuh baparak mamanya pamalar. Bujur kada? Amun mamanya pamalar, mamanya abahnya kada pamalar, kira-kira tabarak mana? Abahnya, bujur kada bu? Jangan anak kada aku nak maragi mama tu, nak minta duit banyak mana pertanyaannya ini macam kebetulan abah sekali aja bu ucap tangangan udah tinggi berisidin dah. Jadi tabarak nang kuitan laki. Oleh kenapa? Oleh tahu. Tuh, maka daripada itu kita senantiasa menjaga dengan
pemandiran kita supaya kada membahayakan dengan diri kita. Kita bersalawat Ustaz. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asghilis zalimin bi zalimin. Ayo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa asghilil zalimin min zalimin wa akhlisna min bainihim salimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bila ketika dikumandangkan salawat maka kita sambut dengan meriah. Jangan begini. Makan gak ada? Makan gak ada, Bu? Sudah, Bu? Makan gak? Sudah makan belum? Pantas ketika bersuara, iyalah. Belum makan sekalinya. Mau sudah makan kayak gitu, gancang aja lah. Ujar Sayyidina Ali mengatakan, Man azama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa yang mana ia mengagungkan dengan perayaan Maulid Nabi, diagungkannya, wa kana sababan li qiraatihi, dan adalah dengan sebab demikian tadi, lalu di situ terdapat pembacaan daripada pujian-pujian kepada Rasulullah, memuji kita, bersemangat kita sambut bujur-bujur. Orang bersemangat bujur-bujur, jangan kena garing, kena loyo, jangan, semangat. Apa jasidin bila mana dilakukan yang demikian? La yakhruju minad dunya illa bil iman. Tidak akan dimatikan oleh Allah Ta'ala terkecuali mati dalam keadaan beriman. Bahkan wa yadkhulul jannah bighairi hisab, dimasukkan oleh Allah Ta'ala ke dalam surga dengan tanpa dihisab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyaman lo mendengar aja lah. Jadi kita bujur-bujur dikeluarkan lah. Kita mengambil hikmah daripada apa yang kita perbuat ini tadi. Dalam satu cerita diceritakan di dalam kitab Anatul Talibin juz ketiga, di mana diceritakan pada waktu itu di zaman Khalifah Abdul Malik bin Marwan. Jadi pada waktu itu terjadi di kota Sam, ada seorang pemuda yang memiliki paras yang luar biasa gantengnya. Awak nih jadi kita nih respect bagus, body awaknya bagus, sehingga si pemuda ini pada suatu ketika membanggakan dengan apa nanti milikinya. Kendaraan pada waktu itu yang paling harap yang kita kuda. Namun ada unta, kuda pada waktu itu. Jadi si pemuda ini ketika ia melihat dengan kuda ini tadi, ujar kita nih lalu mencoba menaiki, babaya menaiki kuda ini tadi. Soalnya kudanya tadi mahamuk. Lalu membawa lari dengan si pemuda ini tadi, sedangkan si pemuda ini kadang-kadang mengendalikan dengan kuda ini tadi, lari luar biasa lajunya, sehingga ketika ia lari di kota Sam tersebut, melewatilah ia suatu gang, di mana di gang tersebut terdapat daripada istana daripada Khalifah Abdul Malik bin Marwan, yang mana pada waktu itu anak sidin tiba-tiba keluar daripada istana. Babaya keluar bagian pas dilanjah oleh si kudanya tadi, dilanjah oleh si kuda, langsung anak sidin tadi mati di tempat.
Begitu meninggal dunia, dikhabarkan oleh daripada prajurit Sidin, wahai tuan, bahwasanya anak pian meninggal dunia tuh di depan daripada istana. Tahajud Sidin, seakan-akan jari kita disambar petir di siang hari. Tahajud nih, padahal hanya aja nih anaknya ada. Begitu keluar meninggal, itulah jari kita ngaran umur tuh kada berbau, kada ketahuan. Maka daripada itu kita berharap mudah-mudahan mati senantiasa mati dalam keadaan baik iman, dalam keadaan husnul khatimah. Berharap bujur-bujur kita. Maka ketika dikabarkan, maka murkalah si khalifah ini tadi. Saking murkanya, lalu Sidin memerintahkan dengan pasukan Sidin, ya Sidin, ayo pasukan bu, siapa yang menabrak dan anakku tadi, tangkap ini, bawanya ke hadapanmu sini. Maka oleh lantaran anakku ini mati Sidin, maka hukumnya hukum qisas, artinya mati juga, dibunuh juga. Ngaran khalifah raja satu mat mencari ini satu mat benar, ditangkap si pemuda tadi. Maka ketika si pemuda tadi ditangkap, anak dibawa kepada ke khalifah, berniatlah si pemuda tadi dalam hati. Kenapa aja si pemuda tadi? Ya Allah, andai sekiranya ulun nina dibebaskan daripada tuntutan, daripada raja, daripada khalifah, daripada tuntutannya untuk mengkisas ulun, ternyata ulun dibebaskannya daripada kemurkaannya, ulun berniat di dalam hati ini. Kenapa? Ulun kena nak melaksanakan daripada perayaan Maulid Nabi. Niat dia mati je nih, niatnya mati nih je nih. Begitu berniat di dalam hati ini tadi, dibawalah si pemuda tadi ke hadapan raja. Maka ketika raja melihat dengan si pemuda tadi, tertawa kayak orang gila langsung. Lucu Sidin tertawa, padahal Sidin tadi murka, saik bujur-bujur nih, anak mengkisas nih. Tetapi ketika melihat yang pemuda tadi hilang, nang sangit Sidin tadi, nang luar biasa meluap-luap, anak mengkisas, anak membunuh, hilang langsung seketika. Sampai-sampai si raja itu bersuara, wahai si pemuda, sihir apa yang kamu perbuat dengan diriku sehingga aku kada benci lagi dengan kamu. Nah ditakuni nih, kenapa aja pemuda tadi, wahai raja, demi Allah ulun kada bisa basi sihiran, ulun kada memperbuat hal demikian. Ujar raja, kada mungkin ikam kada memperbuat demikian, sebab tadi itu hatiku ini luar biasa bencinya, murkanya luar biasa, sebab lantaran terbunuh anakku disebabkan lantaran engkau mengendarai daripada kuda tadi. Tetapi kenapa begitu aku melihat ini kami langsung hatiku gembira, senang, hilang kemarahanku tadi, langsung hilang, kada ada lagi sama sekali, bahagia hatiku. Kenapa sebab? Maka ujar si pemuda tadi, bila mana pian memaafkan daripada atas kesalahan ulun, menghalalkan daripada ulun perbuat, membebaskan ulun daripada hukum qisas, maka ulun nambah pemakian memadahkan dengan pian. Mohon kayak itu raja kurelakan, cuma padahkan apa sebabnya sampai merubah dengan diriku nangkainya. Lalu berceritalah si pemuda, wahai khalifah, sesungguhnya ketika aku memperbuat demikian, sebelum aku dibawa dihadapkan kepada engkau, ulun berniat di dalam hati ulun, ya Allah, anda sekiranya ulun ini nantinya dibebaskan daripada tuntutan khalifah, dibebaskan daripada hukum qisas, dihalalkan segala-galanya, ulun berniat kena hendak melaksanakan daripada perayaan Maulid Nabi. Makanya daripada itu, ketika kita menghadiri daripada Maulid Nabi ini tadi, bujur-bujur tajamkan hati kita, ditajamkan apa niat kita. Mudah-mudahan dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Sebab yang ada di dunia, di akhirat paling gada nantinya mendapat syafaatnya Rasulullah. Yakin gak ada bu? Bujur gak ada bu? Abu Lahab tau kada bu? Abu Lahab tau kada? Abu Lahab tuh pamannya Rasulullah tuh, paman Sidin. Nang nyata-nyata disebutkan di dalam Al-Quran, orang mencelakan Nabi Nasa dimasukkan ke dalam nerakanya Allah Ta'ala disebabkan lantaran mendengar kelahirannya Rasulullah. Gembira tuh gembiranya pun kada ikhlas bujur tuh Sidin tuh, oleh lantaran senang. Kenapa? Sebab bila mana
orang-orang Quraisy itu melahirkan anak lelaki, maka akan menjadi tingkat jahitannya, kedudukannya tuh naik. Tapi bila nyoba binian dihinakan orang, makanya ketika lelaki mau benar sih dia. Nah dengan sebab itu dia mendapat keringanan di setiap hari Senin, diberikan oleh Allah keringanan daripada ajab di neraka. Itu aja, apalagi kayak kita nih tadi. Maka ketika ia meniatkan demikian, memadahkan dengan raja, maka senanglah raja. Ujar raja memadahkan dengan pasukannya. Wahai pasukanku, ambillah di dalam peti itu duit 1000 dinar, berikan kepada si pemuda itu untuk daripada perayaan Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka diberikanlah kepada pemuda itu dengan berkat niatnya yang bagus, niatnya yang tulus, ia pun mendapatkan daripada kebebasan daripada dikisasnya oleh sultan tadi. Bahkan mendapatkan keberuntungan mendapat duit daripada 1000 dinar tadi. Itu luar biasanya kan. Maka daripada itu, ketika kita nantinya hadir di dalam suatu perayaan Maulid, utamakan kalau bisa dalam keadaan baudu. Kita tajamkan hati kita segala macam-macam. Jangan tujuan hendak memikirkan makanan. Kalau gini terpikirkan makanan, bila kita terpikir makanan kurang lebih nak kayak paloi. Sebab paloi itu terakhir ketika lawan perguruan sidin, bila mendatangi suatu perayaan niatnya nak memakan aja, sampai jar guru memandahkan yang paloi, loi ingati bila mana kita menghadiri orang kena menghadiri orang bacaraan Maulid, ingati jangan guru datangi kena ke dapur diitihi kena apa nan diulah orang, apa nan digawi orang, ingati jar guru nang katuju aku nang kaya apa, ujar paloi ingat benar ulung guru nang kaya apa. Bila inya ayam bila inya itik ulun hafal benar sudah, artinya nampak memberi kode lawan pian nang kaya apa jar guru nang kaya ini. Ini sudah nek, iyalah nang kaya ini. Akhirnya napa? Meti paloi ke dapur. Meti ke dapur. Oh. Nah, jar paloi madai nang guru ngode. Artinya napa? Gana gabaknya. Ujar guru ini kada salah lagi ini sudah. Mantap sudah ini tadi. Bersemangat sidin boko keluar ceramah segala macam. Ujung-ujungnya nampak meminta lombok segala macam. Awalah minta lombok, munyak awal tuh setengah menggok ada apa aja, cuma jurang banyaknya. Ayo gampang ya betiakan orang ya. Ihai tuntung, bayi-bayi tuntung bacaraan, pesurungan orang, surung yang pertama keluar susu, surung yang kedua keluar teh. Mantap banget ya guru nih. Acara ini seru luar biasa. Suruh nang ketiga keluar pulang teh, suruh nang keempat keluar papiringan sakanya napa gabin. Ujaran silahkan dan guru ala kadarnya habang masidin. Ini lombok nampian hendak kita tadi. Ujar nampak guru palo ini kurang ajar ujar palo ini. Guru di karang putih. Mau kada mau asidin makan non lombok. Anak juga jurang ustad nih makan gabin makan lombok. Mau kada mau ngomong sopan. Sepanjang jalan Bapak Mai di sini paloi sarik. Kenapa jeneng perguruan ini kan menggawi guru ini? Ulun kada salah guru ya. Ulun tu tepat memudahkan dengan pian. Pian kalau memberi syarat yang kayak Pak. Kayak ini kalau aja pian. Ulun tadi kayak Pak. Kayak ini kalau. Itu tahu le pian guru. Itu ngarannya gaben cap kopo-kopo. Nah, presiden. Maka ketika mendengar demikian, tadi yang gurunya si paloi tadi oleh lantaran tujuan anak makan aja akhirnya berakibat salah niat. Maka daripada itu tujuan kita baca pemuritan ini adalah tidak lain adalah mengharap daripada rahmatnya Allah Ta'ala, mengharap daripada ridhanya Allah Ta'ala, dan mengharap syafaatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam baik di dunia terlebih lagi nanti di akhirat. Mungkin ini yang dapat ulun sampaikan. Salah dan hilap mohon dimaafkan. Terima kasih atas perhatian. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Rasulika Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Rasulika Sayyidina wa Habibina wa Syabina wa Maulana Muhammad.
Terima kasih telah menonton. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Barakaullah.